Ahan Mamaktada, Manipur Story Vibes ki Maikaidagi, Nungsiraba viewers amadi subscribers singbu Kurumjari. Hojik channel asida sandok chariba, Umangdugi SENAPATI hariba wari asi, YONG nupa haiduna mingthonba, Lyric adudagi, channel asina muk miyamda episode 9 sandok chabani. Pabong bike Panjimayum ki khujek nungai raba Phunga wari sing sandok nabagi ayaba dasu pabong na pibirakle. Masigidamukta pabong musu amuk hanna thagat pa phongdok chari. Leima bu NINGTHOU manai masen NUPI kayana lawwa lalame. Magi khuldagi anawu phijet leitinga sagol gari tongduna konung maikai pangkiba adu miyam hopne yengnaki. NINGTHOU kongi phijet leiting aduna Leima gi phajaba mapa leitre. Leima konung yaurakle. Tonganba ka amada taru tanana manai nubi kayana seba tawduna laikre. JABANIKA nasu yam thawai yauna Leima gi nungainaba honajai. Kunung manungi mi amata pothanadre. Sembaga sabaga takpaga nanbaga hailai kayana leitingduna angakpa haibadu oikre. Majaibi JABANIKA matam kuinadagi tonanbagi wakhanda mangjaramba manglan mangphawnadrabasu thamoinungdadi uthatpa ngamdri. Marakta majaibema wakhalgi ipakta iraknari. Thamoida omlaga mapan thoktana khangjaba maichak asina hena awaba oiribani. Miyoiba khudingna mana ningjaba pumba thungba ngamanati. JABANIKA su gyan leiba asingba misak amanina madom thamoida chetna magi nungsiba adu losinduna thamkre. Matam mamada nupagum wangang sangang pangang nanganglambado thot nauba hairamdaba adu tonanbana yongbigi nupa oina kaisum sangda bandi oina lakibadagi nungsibagi uhun tamba haurakibani. Ningsinglai matam kharagi mamangda tonanbagi mafamda ngangki sakiba wahai sing adu ikaiba amasu poklakki. JABANIKA wahai sing adu wari sing adu amatta khaktana madom ningsingjari. JABANIKA gi wakhal masa longlagli. Majaibi magidamakta thawai asi phawba thadokkani haiki. Magi wangang amadi wahai singdugi artha aina kadai phawba lana hankraba. Wahai sing adubo aigi nungainaba ngaihaki oina haijinba oiritra. Machinda panghai haijinba oirabasu mahana tawthorakpa thabak thoram sing ado minamba yaude. Aduga amuksu mana haiki matang saba kanda hairakani. Aigi ima pabungna haibada yaraktabadu aina hairabadadi mana yadaba tawkide. Karigino aina mangondagi ikhang khanghaudana thabdoke khallibasina aigi phirep asibu chumlabarane. Handaki umang khongsatse yauramdabana phagadabane. Aina umangda ukhiba aduda aigi thamoi asina kayada minungsi zaururabano. Makhoi anigi mawong aduda aina kari henjinna khanjilluduna makhoi anigi nungsibagi jang oluribano. Isam jamna hai heklaga chaminnarambasu yai. Mahausagi yongi hainabi oina NINGTHOU gi khudang khutsa sing paiduna sanarambasu yai. Maduna nungsibagi khal onbasu yaba nate. Aigi pukningi miyeng asisu sanman kreda. Aduga karigino tonanbana Leimagi yomda marakta chatliba. Adubu Leimana yong oiringaida Leimana on kiba yong ni haibasu khangba nate. Yongdu miyoibadagi on kiba phazarabi leisabini hana khangkiba oiridrane. Nate
ꯌꯣꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ, ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯆꯤꯜꯃꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯌꯣꯜꯁꯤ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ? ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ, ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯕꯤꯗꯅ ꯂꯃꯈꯥꯡꯗ ꯉꯥꯎꯆꯠꯅꯍꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯃꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯗꯅ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯥꯔꯊꯍꯟꯒꯅꯤ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯦꯞꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯕꯅꯤꯀꯥ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕꯒꯨꯝ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯎꯍꯪꯂꯕꯁꯨ ꯖꯕꯅꯤꯀꯥ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯎ ꯊꯛꯎ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯩ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯏꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯖꯕꯅꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯔꯦ꯫ ꯖꯕꯅꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯕ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯖꯕꯅꯤꯀꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯄꯨꯡꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯖꯕꯅꯤꯀꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯟꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯣꯅꯥꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯊꯤꯔꯨꯅꯕ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯌꯩꯊꯣꯛꯅꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯎ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯩꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯖꯕꯅꯤꯀꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯒꯤꯗꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯂꯩꯃ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯟꯍꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯚꯥꯞ ꯃꯦꯟ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯉꯝꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯪꯂꯩꯗ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯈꯨꯟꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯉꯝꯗ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯅꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯅꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯈꯟ ꯐꯨꯡꯕꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫
ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯛꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯪ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯂ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯖꯕꯅꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯂꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯤꯄꯨꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯇꯣꯔꯕꯣꯠ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯖꯕꯅꯤꯀꯥꯗ ꯏꯟꯕꯤꯔꯤ ꯖꯕꯅꯤꯀꯥ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯦ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇ ꯊꯛꯆꯜꯂꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟꯁꯨ ꯀꯟꯈꯠꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯁꯦ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯏꯇꯨꯛ ꯇꯨꯛꯊꯅ ꯎꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯛꯎꯗꯅ ngasi nangna hainingna chaningba mathena ma charaga nasado hanagum kangkhatpa ngamnaba toksiko aduga nangna khangdaba mana nangi matoksida ima maharani do yamna wajarabani adum kaptuna laikre nangna wari watai saba yadana tuminna yungduna laikhiba numittagi ima maharani do angawbi moikre NINGTHOUGI lohongba numit kaidongaino Leima konong yorakrabadai mahabu ngasaida aigi nakta laklambagum tawkhibani mazaibi ma lohongbugi wado araibani mazaibi magi sado chaning thangningnaba kankhatnaba hana tawkisi leimasu magi kada leramgani amaibi sing loina akang ahi kayaga tanaduna nangbu phanaba honari karigino NINGTHOU matomta aibu seba tawriba mayam changduna nangbu kari karam tawba haiduna ungyom sinnaramani mi mayam langmagi nil khongba du taraga nahak pakatpa nungaitaba henbagum tawba duda aina makhoibu mapanda lehenkre aihak NINGTHOU amagi masanupi oirabasu Chauraba laibak asigi NINGTHOU amana ahing thenglaba phawba anaba amagi seba tawriba ase anaba aingonda dos langsingani aiha ngasidi NINGTHOU oi leibaki wayen thaudabagi thabak aina pure matam amada aihak yonggi umangda yong mayamgi marakta punsi lelambani aihakna kunung manungda NINGTHOUGI thaujangi mateng aina phangjakiba senapati oirakhiba leiba asigi NINGTHOU oirakhiba pumba majaibi magi thaujan haiba minungsi haiba adu khaktanani aina majaibi mabu miraiba thawoidaba amadi hanthana yengba tarabadi aihak naraki komda soidana tagani NINGTHOUGI wangang lonchat mipung khudingna tamjaningaini adubu aingonda mazaibi ama haina kauriba mingau adutang lawthokrabadi aigi isase kharama khaidi phagat pangambasu yai NINGTHOU na aibu lahapna thambagum tawi leiba amagi NINGTHOUGI machana pini thagolon bebar khangdaba soidana tagani aina nahakku matam chuppada aigi thawaiga sagonana thamlibani mazaibi amagi damakta thawai si hausikta nahakpu haikrabadai phare ado leimagi damaktadi nahak kari tawba ngamgani ngayaktang mikap talongnaba tokse mitto uisinnaba tawbiro aishu mikup amatang tumlukige manai masin mayamadu NINGTHOUna thokibdudagi ngahak leraga JABANIKA gi kada changlai tummagum masadu ningthina pothari pawasi
Mama Maharani da tamlare. Mama su haraujare. Ningthau na ngaihak manakta phamduna seva tawbada mazai bi magi masadu khara pharak pagum tawraklibani. Ningthau se asam misak amadi nate. Amaibi faubana kari karam tawraga chawa yani. Mihun thawan nani. Khang mangamdaba du tonanbana icham chamning hak phamlaga wari watai khara tawraga phahan mangamlebani. No ngale. Manani bisingna masa ma u sengandana anawa pijol hongdoktuna kadagi mapanda phamlaga pothana bo honaje. Molaba phampham phakchauk thaduna jabanika manai nubi ani ahumna nagyet tungda thogan tawduna phamli. Luhongbagi semli sariba thetliba yanthariba laiting kayadabu munna mathang yenglai. Masado asum sukthare phambado ningthina phamba ngamlakte. Humang inap kanglai mai thongmado mazai bi makarino ma tawre haiduna ising chaiba yaw humai humba yaw makhong makhut thekpa namba paiba tawduna honajarami. Ningthausu pawdu tabadagi khulai thuna lai. Kari tawrabagi hangduna manai bising aduga jabanika bo laknaba yawri. Karam tawkribunu isasibo nahan makai amukta asumna tawde handaki umangda satpasida isorgi phiji pinagi sahum phanglakpa yaraba sala natraga umangi laifam tinphamda tinset waisit taruba yaraba sala ha isanu pamasu marol mari phaiduna nahatpu tadana leibasida isanu pi sigi maraibak asisu asumna tawrak toriba sala khangte. Ima Maharani kari sunungsa tibiganada mahakise wakhalgi oiba nungaitaba amana tawrakpa mali. Ngarangda wari sanaba yaribani. Aina torbot mahidu thaksillo haibada mahak pikthana yawa patrado loina hek thakkibani. Aina khanbada ngarang handagi kariguma wakhalama khallubadagi masada chaning thakningdaba hainingdaba ama phaurakpagum tawba mali. Ima Maharani ngahak leraga ingna tapna wari saraga khanganida. Imanasu wari tawraga yengbiyo. Aisu hore nungthinda magi nungaitaba se kari lebage haibado tapna hange. Ngasi se phaunaiba singna mitin sangda wa lepnagadaba amale. Madu hek loibaga aisu mazai bemagi nakta laktuna magi nungaitaba wakhalado karinu khangnaba honarage. Mama Maharani masagi manakta machagi makhut udupaiduna noiduna maraibaki humangsing taithok nanthokduna honaje. Jabanika sor saning tana honbagum tori. Ima ningthaugi lohongbagi thaurangsing loirabra. Hoi loire isagi haksangsi pharakpasini imana ngairibasi. Nangbu saning thakning ba phawdribra umangda kari kara thengnarakpa akhang arak tawkiba yawrakbro madugi umangdudi yamna phaba mapuk tappa hailegi umangni haibadaina karino isan handak tawraklibase aikhoisu tawpham khangdre. Ima aigi kari sunungai taba leite khangde isase phung sagatuna humang anabi karpa sorse janing tana honba yarakte. Yengoi Leima sia nangi na tawduda tawpham khangdana laining bi amagum nunggumna tuminna wala ngangdana leikre magi luhongba sia matam matha lepnaga hongnaba yaithokre konung manunggi mipung khuding tuphak tuphai sanduna thabak amatta tawba ngamdre. Ningthausu leibaki thaugai kaya soidanabu hotnarabasu isagi phibam asida nungsa thina koisen chenduna hotnari. Leibaki mapi mapa haibadu oirabanina awaba kaya mayoknarabani magi mathauna marausin angakpani. Isagisu kadaida kari soihigadage hotnaba konung manunggi amasung umangi kari asoiba awatpa yengsili. Bandigi usopsu kuiraktre madugisu
soidanaba ningthौna silangli leibaki ningthौgi masanupi nabadagi ningthौgi luhungba yaithokre haiba tanarabani nangbu walang amatta ngangdana aingonda munni yenglibadubu karigino isabu bamen tahandriba isoraduna mamage wabasya ubidra male isabu bamen tahandriba isoraduna mamage wabasya ubidra male Ima, ay iyonggi umangda chatningi. Chatlaga loire adubu aruba thabak sunate isagi hagsangdo hana nungainaba tawkisi Ima, ay umangda chatlaga aygi anabase phagadaba male umangda yong mayam uri wari da sanaba mayam do aydi nungtegi yengningi nangbu chak ising sagani khangdrabro asidi isana saba yananaba mathelu koi langhanke Ima, aydi umangi haira chaningi phare phare hausikmak umangda satnaba sem sahanke ningthau su laklani ningthauna phanaba sinjarani ningthaubu ngasigi aygi nakta laklambrane thokibada ngairi amuk hanna laki dana hairambani isagi khanbada ningthause makok sarabani Ima Maharani, Rajkumari gyan tadribra. tare tare yengoi jabanika si umangda satningi hairi hausikmak umangda satnaba tausi Mazai bima, karishin waita batawguna. Umang na chatnaba thaurang tawhalage. Kanalay, umang na chatnaba hogjimak sagwal thaurang taw. Ima Maharani di umang chatpa yawraidabra. aidi yauraroi ningthausu konung thadoktu na sakrabadi athuba thabak tharam laklabadi nungairoi Phare madudi. Raskanyagi manaynabi kharaga samilami kharaga hekta chalage. Makhoi kharakak yonggi umangi damakta khongsan kare. Tauriba langiba mayamado leimasu ma ki kaada leijarabasu loina tai. Ngasidi Leima do umang chatpa yawnaba karisu haibiraktre. Leima pungning khara nungsirap tawi. ININGTHOU Rajkumari su umang jatkre aigi luhongbagi matam yaithokre nahan makhaidi umang dalakpada aibu su heg hauduna pubibani ngasidi hoimai karisu hairamdre tawbagi budi Rajkumari do masangamdraduna tawbani aibu yumda hangadabasu itomta karamna hangani thinbiyo haibasu karamna haigani haiba taragana kanada haigadawriba Rajkumari da haigadabasu masangamdre ningthauda haigadabasu karamna irai laina haigani nungaibanida umangi punsido yong oina hingduna leijarabasu ayuk numidang haira chaminaduna nungairaba wari saduna ahing phana thengla phawba tumdana leikhibado harau harauna aibu tonanbada luhongnaba aigi khuldagi lawba laklamlaga wakhal laina naraklibasina kari karamba masaibe magi nungaitaba pendaba warauba oirikaba Ningthou JABANIKA umangda chatkhrabasu leimagi seba chana thaknaba hipnaba matang adum tawi maramdi nongmadi Leibak asigi Maharani mingthon phangadoribani aduna mahai leimagi penaba honabada awaba khangnade somda ningthou majai bema umang yaure ningthou ga majai bema ga lakpada umangda hanana mathau tawriba manaising thawa yauna ningthou gi mit nadanaba honari raskanya gi nungainaba pothapam mafam madu taru tanana semjarami manai ama anina ahau hai hektuna ningthau amasung Rajkumarina haba yanaba honajarami
Mazaibi madu hai singbu harauna chai. Masado kara tekhat pagum tawi. Mazaibi mana hauna hai sing sabadu ningthau nasu thawai tana yengjai. Manai mayam do hai lei hekbana hekba pothaba na pothaba koina sattuna hai lei sing adu yengbana yengba. Yung mayam na koileng lengba uri wari da hai dana sanaba kumhaigi kumhai ngaktani. Thumla ba haira khara sabadagi jabanika masado tekhalagli. Khara sontharamba du wa ngangba phuk hogatuna chatpa khotpa ngamlagli. Leimaga ningthauga yamna naksinna phaminaduna haira saminaba du Rajkumari gi mitta sangsang ore ningsinglai. Jabanika Tonanba anina umangda khambrangna phamduna hai lei sariba du ubada manai singadu khara thaptoknaki. Mana thokpa hai lei hektuna mayum da punaba thaurangnari. Ngaihak phamlaga Jabanika pothaninglaba male. Munina leiramba ashram madugi manakta sariba yum maduda chatlasi haire. Ningthauna manai nubi ani humda Rajkumari gi pothapham sem sauk takpire. Ningthauna Rajkumari gi khut paiduna tuni haiba matagum tapna khusamnaduna yumduda lakle. Jabanika Tonanba gi masada haifet turoi ngaroi tawduna chache. Nongmata asumna tawbusu yawkhidri. Jabanika gi thamoi inau nokthokre. Basantagi nungsiwa hainam leinamna nujagi pukning laika phanna satkairaki. Mazaibima ngaihaktang pothaba yabringbiu. Iningthausu potharasi mapalda thokke hairibra. Ai umangsi koina chattuna yengdaba koire. Yengsiloge tawbani. Aisu umang manung senthongna chatpa ado yaudoini. Ahibudi ningthauna chatpada yauhaningba poktabra. Mazaibi magi hakchang ado kaya mangam pangdabagum tawba aduda horen waban helakani tawbani. Rajkumari gi nungainaba wakhan chawkhatnaba umangna chatningi haibaduda khudakta lakliba asini. Rajkumari gi damakta tawba yaba penaba honabasu ningthawai gi thawni. Rajkumari na ai gi damakta tawbikiba sing ado aina sidriba makhaide ai kawba ngamlaroi. Nongmagi manungda aina Mazaibi magi tawbiman ningsingdaba mikup atangmani. Ngasidi ai laibak asigi ningthau oire. Aigi laibaki konunggi amadi parjagi thabak kaya phana chinba oirebasu nongmagi manungda Rajkumari bu aina ningsingdaba ngamde. Aihakna tawkhiba khara adugi natana atopa maram amagi oinadi ningsinglakpa nate natra. Aina iningthaugi damakta karimata tawramdrabadi aibu ningsinglamdabasu yai. Tasengbani Mazaibima mi amana mi amagi tawbiman khangdaba haibase norok tagani. Aina ningthaugi damakta karigumba khara tawrubaduna ngasidi ai itomta wazare. Karamba Rajkumari gi awaba tasengna haibiyo. Rajkumari na konung manungda iningthaugi isanapi oina leramdrabadi aihakna ningthau oibadi lairadana punsi chupa kasum sangdagi mapan thokpa phanglamdabasu yai. Iningthauna wazabase yong mayamgi damaktara natraga shubnagi yong amakaktagira. Amakaktagini adubu aina yong punamak loina nuksina tawjai. Aduda natana taibang pana sigi jiba khudimak tathi tawena tawba ai pamde. Adudi midagi onkhiba yong adubunine. Mani mahaki matawduda yong oijarabasu mabu thadoktuna ai chatpa ngamde. Imanaba sing aduna karisu thawa sadana khongnabu kauksinbane sajaina kanbibane yongduna aigi itungda lotuna khangjaki. Yam khraba yong sing adudi migi manakta changlamlabasu haipetang changlamlaga kuchen chendana sanaki. Adubu yong ama khaktangdi
ai inakta phamlaga ai khusa se paidana sanaki aina satki torobasu chatkinu haibagi moongda khut paidana yandana chingi Yongda Leimani Leima Yong oidre Phazarabi Jong Phiral Jarabi Ayengba Pumbabu Thamoi Sumhatbi Magun Chenbi Leisabi Oiramle Mahabu Thadokpa ngamdabagidamakta Ima Pabungna Konongda laknaba kauhallubada Yarakhidabado Leimabu Kayamuk nungsibagi haibado Adum Taksarabani Nate Rajkumarin hariba singado pumon onabadi nate adubo lan madi lale aina umang thadok tuna satpa ngamkidaba adudi yong madu khakini kana amata gi sunate